Tripurani best singer bwrwi naithok Bai Parmita beraina bangui thangjak. Borobo beraina bangui thang Bai Parmita boro tong tabok au norobo saimana musungui tongkhana. Sini Bai Parmita tabok phatar country eba phatar ha kotor beraina bangui thangjak. Belai khe tongtothok thaio tongtothok jagao. Arno Bai Parmita beraina bangui thangjak. O thaio berainani thangnani abo kwbangma borokni imang wngwi mano. Bai Parmita tabok Thailand patayao beraina bangui thangjak. Abo hai kaisa tongtothok thaio. Abo hai ke norokbo berai mano bai ke hinke norok jotono sai mano Facebook Insta rokni bisingtwi Bai Parmita sawini tongo post khlaini tongo. Bai Parmita bo rejab mwsang mungrokno karaibo bo twi tamo khlai tong aborokno twi kwbangma borokno saimano bo kaisa company o bo samung khlai tongo hnwi abo wngkha Magnesa. A company ni bisingtwino kaisa level achieve khlai mankha hinkhe abo hai juda juda ha kotorogo berainani sebrajagwi tongo. Aswkna ani naimung Bai Parmita kaham kwrwngkhe beraiwi nogo kaham kheno sokphaithung hwnwi.